Alors vous avez peut-être tous en mémoire cet événement Ihr habt vielleicht alle noch im Gedächtnis du 26 décembre 2004, vom 26. Dezember 2004, où un séisme de magnitude 9, wo ein Tsunami mit der magnitude 9, intensité mit 9, der Geschwindigkeit von mit der Stärke von 9 eh bien, a frappé l'océan Indien. hat die indische Küste getroffen. Et ce séisme eh bien, a relevé de 6 mètres le fond de l'océan, Der Tsunami a augmenté. hat die Erdplatte gelüpft 6 Meter. Vous imaginez la puissance. Könnt ihr euch vorstellen, die Kraft? Et il l'a fait sur une distance de 1600 km. Und er hat das gemacht über eine Distanz von 1600 Kilometern. Et donc cela a eu comme effet, comme vous pouvez le voir, des vagues Und der Druck hat Wellen ausgelöst, qui ont frappé plusieurs pays, wo mehrere Länder hat getroffen. des vagues de plus de 30 mètres de haut, Wellen höher als 30 Meter hoch, qui eh bien, sont arrivées à une vitesse die sind in einer Geschwindigkeit gekommen, jusqu'à 800 km/h. 800 Kilometer in der Stunde. Et donc, malheureusement, ces vagues ont interrompu la vie. Unglücklicherweise haben viele Leute ihr Leben verloren durch das. Amenant jusqu'à plus de 230 000 morts. Bis zu 230.000 Tote jetzt. Et alors que la vie semblait calme Es war alles ruhig gewesen, et que les gens pouvaient faire la fête, und die Leute konnten das Fest machen. tout s'est interrompu subitement. Alles ist unterbrochen worden. Et dans la Bible, on nous parle d'un autre événement. In der Bibel redet man von einem anderen Ereignis. Et cet événement nous est relaté dans le livre de Daniel au chapitre 5. Und das Ereignis wird uns gegeben im Daniel Kapitel 5. Une autre fête qui a étrangement été arrêtée subitement Ein anderes Fest, das ist sofort unterbrochen worden. et qui a entraîné la mort de façon rapide. Und wo hat auch der Tod mit sich gebracht. Nous trouvons ce récit eh bien, dans le livre de Daniel, dans le chapitre 5, les versets 1 à 4. Wir finden die Gegebenheit in Daniel Kapitel 5, 1 bis 4. Et on nous dit, le roi Belshazzar donna un grand festin assez grand au nombre de 1000. Der König Belshazzar hat ein grosses Fest organisiert. Et il but du vin en leur présence. Und er hat Wein getrunken in ihrer Gegenwart. Et Belshazzar, quand il eut goûté au vin, Und Belshazzar, als er den Wein gekostet hat, fit apporter les vases d'or et d'argent hat er die Vasen vom Heiligtum que Nebuchadnezzar avait enlevés du temple de Jérusalem. wo der Nebukadnezar hat vom Heiligtum von Jerusalem, wo er hat Jerusalem übernommen, hat nach Babylon gebracht. Afin que le roi et ses grands et la cour Als der König und alle, die dort anwesend waren, s'en servirent pour boire. haben das benutzt, daraus zu trinken. Alors on apporte les vases d'or, Also haben wir die goldigen Vasen gebracht. et voyez, on insiste encore à nouveau et on nous dit ces vases d'or qui avaient été enlevés du temple, de la maison de Dieu à Jérusalem. Und wir sagen uns, wieder haben sie die Vasen weggenommen von dem Tempel, die goldigen Vasen, haben sie dort weggenommen. Et on nous dit le roi, ses grands, ses femmes, ses concubines s'en servirent pour boire. Und alle Anwesenden, der König, die Frauen, alle haben aus diesen goldigen Vasen getrunken. Ils burent du vin, Sie haben Wein getrunken. et qu'est-ce qu'ils font? Und was machen sie? Ils louent les dieux d'or, d'argent, d'airain, de fer, de bois et de pierre. Und indem sie das machen, tun sie die heidnischen Götter loben und preisen. Alle die hölzernen und eisernen Götter. Et Belshazzar, qui était le petit-fils de Nebuchadnezzar, Und Belshazzar, wo war das Grosskind vom Nebukadnezar, donc alors qu'il fait la fête, in dieser Zeit, wo er das Fest macht, il a l'idée de prendre les ustensiles sacrés hat er die Idee,
im Heiligtum die Utensilien zu nehmen, que son grand-père avait ramenées de Jérusalem. die sein Großvater von Jerusalem hat gebracht. Et alors qu'ils sont sous l'emprise du vin, Und in dieser Zeit, wo sie sind betrunken vom Wein, ils décident de s'en servir pour boire dedans. haben sie sich entschlossen, aus diesen Gefäßen zu trinken. Et à l'époque, il était le roi de Babylone. In dieser Zeit war er der König von Babylon. Et Babylone est assiégée par les Mèdes et les Perses, les Médo-Perses. Und in dieser Zeit waren sie bedrückt von den Medern und von den Persern. Schon belagert. Babylone était une ville imprenable. Babylon war unbesiegbar. On nous dit que la muraille de Babylone était tellement large Es ist überliefert, dass die Mauern um die Stadt herum so breit waren, que 2 chars pouvaient rouler côte à côte. als 2 Holzwege nebeneinander haben können fahren. La ville était complètement autonome en nourriture. Die Stadt war unabhängig mit der Nahrung. Et l'Euphrate, donc la rivière, traversait la ville, donc ils avaient de l'eau de manière illimitée. Der Euphrat ist mitten durch die Stadt gegangen, sie hatten also genug Wasser immer gehabt. Donc ils ne risquaient rien. Da haben sie nichts befürchtet, von keinem Feind. Et pourtant ce soir-là, Aber doch der Abend Belshazzar, rempli d'orgueil, ist der Belshazzar voller Stolz gewesen, pense que rien ne peut lui arriver. als jedem nichts passieren kann. On peut donc continuer la fête. Man kann also weiter festen. Et pourtant, Und wieso? Und doch, dans Ésaïe chapitre 44, ces versets ont été écrits 150 ans avant cet événement. das Fest ist in Jesaja 44, 27 bis 28, 150 ans. 150 Jahre vor dieser Prophezeiung gewesen. 150 ans avant, on nous dit ce qu'il va se passer cette nuit même. 150 Jahre ist voraus prophezeit gekommen, was in dieser Nacht passieren wird. Et nous lisons, je dis à l'abîme, Und man sagt, je lis à la je dis à l'abîme, comment on peut dire l'abîme, Satan sort de l'abîme. Donc, la Bible. ok, c'est pas grave. Je dis, dessèche-toi, Tut die trocknen. je tarirai tes fleuves, Voilà. Ich tue deine Gewässer trocknen, Voilà. austrocknen lassen. je dis de Cyrus, Ich sage von Cyrus, nous sommes 150 ans avant, wir sind 150 Jahre vor denen. et le nom même de Cyrus est nommé. Und der Name von Cyrus ist schon genannt dann. Et nous lisons, je dis de Cyrus, il est mon berger, Und ich sage von Cyrus, er ist mein Hirte. et il accomplira toute ma volonté. Und er tut meinen Willen ausführen. Et il dira de Jérusalem qu'elle soit rebâtie. Und er sagt, ich sage, dass Jerusalem wieder wird aufgebaut werden. Et on nous dit même de quelle manière Cyrus va prendre la ville. Und es ist auch noch gesagt, wie er die Stadt wird einnehmen. Et voici les commentaires que nous pouvons lire. Da können wir jetzt Kommentar lesen. Babylone fut assiégée par Cyrus, Babylon ist übernommen vom Cyrus, le neveu de Darius le Mède. der Neffe von Darius, Qui von était- den Medern. Et Darius était le général des armées. Er war der General von der Armee. Cette ville passait pour une forteresse imprenable, Die Stadt war unbesiegbar, protégée par ses murs épais, geschützt von diesen Mauern, die rundherum waren. ses portes d'airain et son fleuve, l'Euphrate. Seine eisernen Türen und durch den Euphrat Elle possédait des réserves pour plusieurs années. hat sie Reserven gehabt in dieser Stadt für mehrere Jahre auszuhalten, ohne aus diesen Mauern rauszugehen. Le monarque qu'était Belshazzar Der Monarch war Belshazzar, se sentait en toute sécurité hat sich in Sicherheit gewiegt. dans cette enceinte où il passait son temps en festivité. In seinem Schloss, das er hier hat, immer Alltag gefestet und in Braus und Saus gelebt. Et ainsi, il pensait que rien n'allait lui arriver. Und so hat er gedacht, ihm kann nichts passieren. Et voici que, au verset 5 et 6 de Daniel chapitre 5, nous lisons
So können wir lesen im Kapitel 5 und 6 von Daniel. En ce moment apparurent les doigts d'une main d'homme. Und in dem Moment, wo sie am Festen waren, ist eine Hand erschienen in dem Fest. Et ils écrivirent en face du chandelier, Und die Hand hat geschrieben gegenüber vom Leuchter sur la muraille du palais. auf der Mauer vom Schloss. Vous imaginez, on aurait pu, les doigts auraient pu écrire dans un coin, Die Hand hat auch eine Ecke hineinschreiben. mais ils écrivent en plein en face du chandelier pour qu'on le puisse bien le voir. Aber sie hat geschrieben, gerade in der Mitte, wo der Leuchter war, als man es gut hat gesehen. Le roi vit cette extrémité de main qui écrivait. Eine Hand, die hat geschrieben. Alors le roi changea de couleur Der König ist bleich geworden am Angesicht. et ses pensées le troublèrent. Und seine Gedanken haben ihn verwirrt. Les jointures de ses reins se relâchèrent Seine Umgürtung seine Lenden haben sich gehen. et ses genoux se heurtèrent l'un contre l'autre. Und seine Knie haben verschlottert, als sie aneinander geschlagen haben. Qu'est-ce que ça veut dire? Was heisst das? Eh bien, ça veut dire que on peut imaginer que à ce moment-là, Man kann sich vorstellen, in dem Moment, alors que la main est en train d'écrire, wo die Hand hat geschrieben, la fête s'arrête. hat das Fest aufgehört. Still war. Et elle s'arrête tellement que le roi est saisi de frayeur. Das Fest hat aufgehört und der König war betroffen vor Angst. Et qu'est-ce que le texte nous dit? Und was sagt uns der Vers? Qu'il se met à uriner dans ses vêtements royaux. Er hat uriniert in seine Kleider vor Angst. Vous imaginez? Könnt ihr euch das vorstellen? Ce roi qui est si rempli d'orgueil Der König, der ist voller Stolz est tellement saisi de terreur. und voller Kraft und Tatendrang. Et vous imaginez combien sa fierté a dû en prendre un coup. Könnt ihr euch vorstellen, wie sein Stolz verletzt werden. Et là, nous voyons eh bien, le changement d'atmosphère. Und da sieht man, wie das Klima sofort ändern. Et donc, nous lisons la suite au verset 22 à 24, Und dann können wir weiterlesen, Vers 22 bis où on nous 24, dit que Daniel est introduit à la cour du roi wo der Daniel ist eingebunden war in dem Hof von Babylon. et alors que personne n'est capable de dire ce qui se passe et quelle est la signification de cette écriture, Und niemand kann das Sinnbild sagen, was da ist passiert. Daniel va donner précisément l'explication. Der Daniel wird die Erklärung geben. Et il dit, toi, Belshazzar, tu n'as pas humilié ton cœur, Du, König Belshazzar, du hast dein Herz nicht erniedrigt, alors que tu savais ces choses. weil du hast ja die Sachen gewusst. Et pourquoi il dit ça? Und wieso sagt er das? Parce que son grand-père, Nebuchadnezzar, Weil sein Großvater, der Nebukadnezar, pendant 7 années a été humilié, a dû s'humilier pour comprendre que c'est Dieu qui dirigeait toutes choses. sein Großvater musste verstehen, er ist schon erniedrigt worden, er musste wie ein Tier Gras essen während 7 Jahren. Et Daniel dit, tu t'es élevé contre le Seigneur des cieux. Du hast dich erhebt gegen Gott, der im Himmel ist. Les vases de sa maison ont été apportés devant toi. Die Vasen von seinem Haus sind vor dich gebracht worden. Et vous vous en êtes servis pour boire du vin. Und ihr habt sie missbraucht, Wein daraus zu trinken. Et tu as loué les dieux avec cela. Und du hast die heidnischen Götter gelobt mit dem. Des dieux qui ne voient pas, Götter, die nichts sehen, qui n'entendent pas, die nichts hören, qui ne voient pas, die nichts sehen, qui ne savent rien. die nichts wissen. Tu n'as pas glorifié le Dieu qui a dans sa main ta vie. Du hast nicht der gegeben Gott. Et c'est pourquoi il a envoyé cette extrémité de main. Wegen dem hat er die Hand geschickt in das Fest. Et donc Daniel continue. Und Daniel geht weiter. Voici l'écriture qui a été écrite. Er hat die Vision bekommen, was die Hand geschrieben hat. Comptez, comptez, pesez, divisez. Zählt, wägt und Divisez. Méné, méné, tekel ou farzim. Was? Teilt. Voilà. Et voici l'explication. Das ist die Erklärung. Comptez. Zählt. Dieu a compté ton règne et y a mis fin. Gott hat dein Reich gezählt und hat ein Ende gemacht. Pesez. Gewogen hat er es. Tu as été pesé dans la balance Du bist gewogen worden in dieser Waage. et tu as été trouvé léger. Und du bist das Licht gefunden worden. Divisé. Verteilt.
ton royaume sera divisé dein Reich wird zerteilt et donné aux Mèdes et aux Perses. und wird gegeben den Meder und den Perser. Et donc cette nuit même, Und die Nacht, die gleiche Nacht, le roi comprend eh bien, que c'en est fini pour lui, hat verstanden, dass mit ihm und mit seinem Reich fertig ist. que l'histoire de Babylone est terminée. Die Geschichte von Babylon ist fertig. Dieu nous a laissé ce récit Gott hat uns die Zitat lassen. pour nous enseigner que cet événement va se reproduire plus dans le futur. Hat uns das Zitat lassen, weil hat uns zeigen, dass es in der Zukunft wieder sich wird erholen. Et d'ailleurs dans Ecclésiaste, on nous dit In der Prediger ist gesagt, il n'y a rien de nouveau sous le soleil. es hat nichts Neues unter der Sonne. Et c'est ce que nous allons voir. Und das werden wir heute Abend sehen. Donc cette nuit même, Die gleiche Nacht Cyrus, eh bien, en détournant le fleuve de l'Euphrate, hat der Cyrus den Fluss Euphrat die Stadt herum geleitet. a pu s'approcher des portes, Konnte an die Türen, an die grossen Türen von dieser Mauern. mais normalement ces portes d'airain étaient toujours fermées. Aber die eisernen Türen sind immer noch geschlossen gewesen. Mais Dieu, dans Ésaïe 44, avait dit Aber ja, Gott sagt in Jesaja 44, j'ouvrirai les portes d'airain. ich tue die eisernen Türen auftun. Et personne ne sait jusqu'à aujourd'hui pourquoi ces portes, cette nuit-là, sont restées ouvertes. Und niemand weiß bis jetzt, wieso sind die Türen offen geblieben. Dieu le savait. Gott weiß es. Et donc il a pu rentrer dans Babylone, Und die haben können in Babylon einmarschieren. et le roi Belshazzar est mort cette nuit-là. Und der König Belshazzar, die Nacht hat sein Leben verloren. L'histoire nous raconte tout cela. Die Geschichte erzählt uns alles das. Et nous avons même le cylindre de Cyrus qui nous confirme l'existence de Cyrus. Wir haben den Zylinder vom Cyrus, der uns in der Archäologie das erzählt. Voilà pourquoi cette histoire est importante. Wegen dem ist die Geschichte wichtig. Belshazzar s'est moqué de Dieu, Belshazzar hat sich nicht Gott, hat sich missachtet von Gott. et a pensé que finalement c'est lui qui contrôlait toutes choses. Hat gemeint, kontrolliert die ganze Welt. Il a défié Dieu parce qu'il a utilisé les ustensiles du sanctuaire. Hat Gott entehrt, weil hat die Geräte vom Heiligtum genommen. Et il n'avait aucun respect pour les choses de Dieu. Hat keinen Respekt gegenüber der Sache von Gott. Et il s'est confié dans ses propres dieux. Und hat sich auf seine Götter verloren. Il se moque de Dieu, Tut sich nicht kümmern Gott. et finalement on est arrivé à faire la même chose que Satan. Und macht das Gleiche, wie Satan hat gemacht. Ridiculiser Dieu. Hat Gott lächerlich hingestellt. Et d'ailleurs, Satan comme Belshazzar Das Gleiche wie Satan und Belshazzar détenait le monde captif. hat die Welt gefangen gehalten. Parce que dans la Bible, Babylone est un symbole du royaume de Satan. Babylon in der Bibel ist ein Symbol für das Reich von Satan. Et nous trouvons d'ailleurs dans Apocalypse 18 une mention de Babylone. Wegen dem finden wir Offenbarung 18 ein Symbol von Babylon. Les versets 2 et 4. 2 und 4. Un ange crie d'une voix forte en disant Ein Engel ruft mit lauter Stimme: elle est tombée, Babylone la grande. sie ist gefallen, Babylon, die Große. Et on nous dit elle est devenue une habitation ou un repère de démons. Es ist geworden eine Behausung aller Teufel, Un repère de tout esprit impur. von allen unreinen Geistern. Et j'entendis du ciel une voix qui disait Und ich habe gehört vom Himmel eine Stimme, die hat gesagt: sortez du milieu d'elle, mon peuple, Kommt raus von dort, kommt raus, afin que vous ne participiez point à ses péchés dass ihr nicht teilhaftig werdet an ihren Sünden et que vous n'ayez point part à ses fléaux. und dass ihr nicht Plagen empfangt. Ça, c'est un message pour nous. Das ist eine Botschaft für uns. Parce qu'on nous parle d'une Babylone à la fin des temps, d'une Babylone spirituelle. Weil es wird geredet von einem Babylon, einem geistlichen Babylon in der Endzeit. Et on nous dit de ne rien avoir à faire avec elle. Und die Bibel sagt uns, wir müssen nichts zu tun haben mit dem geistlichen Babylon. On nous parle donc de cette Babylone spirituelle à la fin des temps. Also, wir reden in der Bibel von dem geistlichen Babylon von der Endzeit. Et Dieu nous demande de ne rien avoir à faire avec tout système de ce type. Und
wir müssen nichts zu tun haben mit dem System von dem Typus. Nichts zu tun haben. Et donc la question qu'on peut se poser, Man kann sich die Frage stellen, c'est que si on retrouve la Babylone spirituelle à la fin des temps, wenn man das Babylon in dieser Endzeit findet, y a-t-il un moment hat es einen Moment, où Satan aurait pris la possession des ustensiles du sanctuaire? hat Satan einen Moment gehabt, wo er auch die Geräte von dem Heiligtum hat genommen. Et c'est ce que nous allons voir. Und wir werden das jetzt schauen. Dans Apocalypse 17, versets 1 à 3, Offenbarung 17, 1 bis 3, on nous parle encore de Babylone. redet man wieder von Babylon. Et on nous dit que Babylone, eh bien, c'est une grande prostituée Babylon ist eine Hure, qui est assise sur les grandes eaux. wo hockt auf dem Wasser. Et dans la Bible, les grandes eaux, eh bien, c'est synonyme des peuples. Und Wasser, in der Symbolik von der Bibel, sind Völker. Et on nous dit c'est avec elle que les rois de la terre se sont livrés à l'impudicité. Mit ihr haben die Völker Hurerei getrieben. Et qu'est-ce qu'on nous dit encore? Und was sagt man noch mehr? C'est du vin de son Von impudicité dem Wein haben sie getrunken, que les habitants de la terre se sont enivrés. wo sich die Bevölkerung von der Welt gesoffen hat gemacht, von dem babylonischen Wein. Alors là c'est intéressant parce que nous avons deux attitudes. Es ist interessant, wir haben zwei Teile. La première, qui est celle de Babylone, Das erste ist Babylon. c'est une attitude consciente. Es ist eine Position, eine bewusste Position. Parce qu'elle met les habitants de la terre sous l'influence du vin. Weil sie tut die Bevölkerung von der Welt unter den Einfluss von dem Wein stellen. Et nous avons la deuxième attitude qui est celle des habitants de la terre, Und wir haben nochmal die zweite Ansicht, qui, eux, ne se rendent pas compte de ce qui se passe, parce qu'ils sont enivrés. und die wissen nicht, was passiert, weil sie sind betrunken. Et dans la Bible, nous avons plusieurs exemples comme celui-ci. Wir haben in der Bibel verschiedene von diesen Beispielen. L'exemple de Noé, Mit dem Beispiel von Noah, l'exemple de Lot, von Lot. où, sous l'influence du vin, ils ne savaient pas ce qui s'est passé. Im Einfluss vom Wein haben sie nicht gewusst, was sie machen. Et c'est ensuite, en sortant de cette influence, qu'ils se sont demandé, mais qu'est-ce qui s'est passé? Und als sie wieder nüchtern sind gekommen, haben sie sich gefragt, was ist passiert. Il est donc important de sortir de cette influence du vin. Es ist wichtig, dass man aus dieser Betrunkenheit rauskommt. Et c'est pour ça que Dieu demande de sortir de Mit Babylone. dem verlangt Gott, dass man aus Babylon rauskommt. Parce que dans Babylone, Weil in Babylon nous avons cette influence du vin qui fait que nous ne savons pas ce qui se passe. hat man den Einfluss von dem Wein, wo man besoffen ist und man weiss nicht, was passiert. Was ist los? Et au verset 3, Jean nous dit « Il me transporta en esprit dans un désert Vers 3 sagt Johannes, und der Geist hat mich in die Wüste gebracht, im Geist. et je vis une femme assise sur une bête, Und ich habe eine Frau gesehen, auf einem Tier hocken. plein de noms de blasphème. Voll lästerliche Namen. Donc nous voyons que ce système-là Wir sehen, dass das System n'a rien à voir avec Dieu. hat nichts zu tun mit Gott. Et donc, nous essayons de voir à qui et à quoi correspond ce système. Wir wollen schauen, in was ist Babylon. On nous dit au verset 4 de toujours Apocalypse 17, Immer im Kapitel 17, Vers 4. cette femme était vêtue de pourpre et d'écarlate. Die Frau ist von Purpur und Perlen überkleidet. Qui sont deux couleurs aujourd'hui que nous pouvons bien connaître. Das sind zwei Farben, die man gut kennen kann. Purpur und was? Scharlach. Et donc elle est parée d'or, de pierres précieuses. Voll überzeugt mit Gold, volle Edelsteine hat sie auf sich. Et elle tenait dans sa main une coupe d'or. Und sie hat in seiner Hand einen goldenen Becher. Vous voyez le parallèle qu'il y a avec Belshazzar. Seht ihr den Parallel, was mit Belshazzar hat, Babylon und die Hure Babylons? Et cette coupe est remplie d'abominations et des impuretés de sa prostitution. Und der Kelch ist voll Gräuel und Unreinheiten, gefüllt mit Gräuel und Unreinheiten. Et sur son front, Und auf seiner Stirne, à quoi correspond le front? was stellt das die Stirne dar? Dans la Bible, Dieu appose une marque sur le front de ses serviteurs. Gott tut eine Marke auf seine Diener, auf die Stirne tun. Cela représente le caractère de Dieu. Das bedeutet den Charakter von Gott. Et nous voyons que ce système, Und man sieht das System, sur son front est écrit un nom. auf der
Stirn ist ein Name geschrieben. Babylone la Grande, Babylon, die Grosse. la mère des impudiques et des abominations. Mutter von aller Hurerei. Et on nous précise encore plus un élément supplémentaire. Mir tut uns noch etwas noch mehr dazu erklären. C'est ici l'intelligence qui a de la sagesse. Intelligenz und Weisheit. Les gesprochen. 7 têtes sur lesquelles ce système repose Die 7 Köpfe, auf dem, wo das System Ruhe tut, sont 7 montagnes sur lesquelles la bête est assise. wo das Tier ist, hockt auf 7 Hügeln, 7 Berge. Alors, des systèmes religieux Es hat ein religiöses System, qui ont pour couleur principale le pourpre, le violet, wo die Farben haben Purpur und Scharlach. Violett. Scharlach. qui repose sur cette montagne. Wo auf 7 Hügeln sind. Il n'y en a pas beaucoup. Es hat nicht viel. Alors, Religiöses System. des villes sur cette montagne, il y en a 3-4. Eine Stadt auf 7 Hügeln hat nur 3 oder 4. Mais des villes sur cette montagne avec, comme je dirais, le siège, cette ville, il n'y en a pas beaucoup, c'est Rome. Aber es hat nicht viel Sitz, Kirchen, Gemeinden, die sind auf 7 Hügeln. Es ist Rom. Alors, c'est une proposition que nous pouvons faire. Es ist Vorschlag. ein Vorschlag, den wir machen können. Donc, nous allons voir si cela est confirmé. Also, wir wollen schauen, ob wir das hier wiederfinden. Voici le sanctuaire. Das ist das Heiligtum. Et pourquoi le sanctuaire est important? Wieso ist das Heiligtum wichtig? Parce que avant d'entrer en Canaan, Bevor das Volk Israel in Kanaan eingetreten ist, Dieu a donné au peuple d'Israël le sanctuaire comme un symbole. hat Gott Israel das Heiligtum gegeben als Symbol. Et quel était le but de ce Was war sanctuaire? das Ziel von dem Heiligtum? Dieu dit, tu dresseras le tabernacle, Gott hat gesagt, du wirst den Tabernakel, le sanctuaire, heute, d'après le modèle qui t'est montré sur la montagne. nach dem Modell, das ich in dir gezeigt habe auf dem Berg. Et pourquoi? Und wieso? Eh bien, on nous dit que, dans Exode, ils me feront un sanctuaire Sie werden in mir ein Heiligtum machen et j'habiterai au milieu d'eux. und ich will mitten unter ihnen wohnen. Le but du sanctuaire Das Ziel vom Heiligtum ist, avait l'un des objectifs, eines von diesen Zielen war, c'était que Dieu voulait habiter parmi son peuple. dass Gott mitten unter seinem Volk wohnen. Dieu voulait être au milieu de son peuple. Gott wollte mitten unter seinem Volk sein. Et nous allons voir qu'il y a bien plus à travers les ustensiles. Und wir werden sehen, dass es viel mehr hat während zwischen den Geräten. Parce que Dieu dit, vous ferez le sanctuaire et tous ces ustensiles d'après le modèle que je vais vous montrer. Und ihr werdet das Heiligtum machen, ganz genau, wenn ich euch gezeigt habe. Et donc, dans Psaume, il est dit, Im Psalm 73, David a du mal à comprendre le sort des méchants. David a du mal à comprendre pourquoi les méchants peuvent prospérer. der David hat Mühe gehabt, wieso die Bösen gleich noch auf dieser Welt Fortschritte machen und leben. Et c'est le début du chapitre 73 des psaumes. Und das ist der Anfang vom 73. Psalm. Et donc on voit, il se pose des questions. David tut sich Fragen stellen. Mais pourquoi? Wieso? Et au verset 15, Und im Vers 15, David a trouvé la réponse. David findet die Erklärung. Et il dit, quand j'ai réfléchi là-dessus, Und er sagt, wo ich auf das Acht geben pour m'éclairer, für mich zu erleuchten, la difficulté fut grande à mes yeux. die Schwierigkeit ist gross in meinen Augen. Et il dit, Und er hat gesagt, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans le sanctuaire de Dieu bis das ins Heiligtum von Gott hineingeht. et que j'eusse pris garde au sort final des méchants. Und nimmt die Sende von den Bösen. Donc le sanctuaire est également un élément important dans la compréhension de ce qui se joue entre les méchants et les autres. Das Heiligtum ist auch ein wichtiges Element
wo abspielt zwischen der Guten und der Bösen. Donc le sanctuaire est lié aux besoins et à la promesse Das Heiligtum ist gebunden an den Versprechen, de Dieu qui vient à la rencontre des hommes pour les libérer. wo Gott kommt entgegen den Menschen, um sie zu befreien. Et d'ailleurs, les premiers sacrifices, Und die ersten Opfer, die man hat gebrungen, nous pouvons voir que immédiatement après le péché, sofort nach dem Sündenfall, Adam et Ève, eh bien, Dieu a montré un aperçu du plan qu'il souhaitait mettre en place. Gott hat ihnen einen Plan gezeigt, den er einsetzen wollte. Et Dieu a lui-même sacrifié un animal. Gott hat selber ein Tier geopfert. Il a pris la peau de cet animal pour couvrir leur nudité. Er hat das Tier geopfert und das Fell vom Tier genommen und hat sie über Adam und Eva getan, um sie zu decken über ihre Nacktheit. Et en même temps, au travers de ce sacrifice, Und in der gleichen Zeit von dem Opfer, Dieu souhaitait montrer l'importance Gott wollte zeigen die Wichtigkeit von dem Opfer. et voulait montrer un modèle miniature Er wollte ein kleines Opfer, ein Miniaturopfer zeigen, de ce qui allait se passer après wo wird passieren, avec son propre sacrifice. wo wird passieren mit seinem eigenen Sohn in Zukunft. Et d'ailleurs, dans la Bible, Und in der Bibel on compare Jésus tut man Jesus vergleichen. à quoi? Mit was tut man Jesus vergleichen? À un agneau. Mit einem Lamm. Et on nous dit que cet agneau est venu ôter les péchés du monde. Und man sagt, das Lamm ist die Sünde von der Welt wegzunehmen. Comme dans le sanctuaire, Wie im Heiligtum, où en sacrifiant un agneau, wie im Heiligtum, wo man hat ein Lamm geopfert, eh bien cela permettait de purifier le peuple de ses péchés. hat es dazu gebracht, als man das Volk reinigen von seinen Sünden. Et donc, ce qui est important de comprendre, Was ist wichtig zu verstehen? c'est que ce sang qui représente la vie, Das Blut, das bedeutet das Leben. Dieu a fait de ce sang versé par Jésus-Christ Gott hat gemacht durch das vergossene Blut durch Jesus Christus. la rançon pour l'humanité. Er hat den Preis gezahlt für die Menschheit. Et donc le sang de chaque animal qui était versé, Von jedem Tier, das Blut, das ist geflossen, eh bien représentait le sang qui allait être versé par war ein Jésus. Symbol für das Blut, das Jesus hat vergossen hat. Et la seule solution pour que l'humanité puisse eh bien, sortir du péché, Und die einzige Möglichkeit, wo die Menschheit hatte, aus dem Dilemma, aus dieser Sünde rauszukommen, de la même façon que l'on offrait comme en sacrifice un agneau pur et sans tache, wir mussten ein Opfertier bringen, ohne Fehler, ohne Fehler haben wir müssen so ein Tier c'était bringen. que quelqu'un sans péché puisse s'offrir pour l'humanité. Das war so ein Symbol für jemanden ohne Sünde, hat sich müssen opfern für die Menschheit. Et personne d'autre que Dieu ne pouvait le faire. Und niemand anders als Gott hat das machen. Et ce qui est incroyable de comprendre à ce moment-là, Und es ist unglaublich zu verstehen in dem Moment, c'est de comprendre que Dieu lui-même a été prêt à tout sacrifier als Gott selber hat sich geopfert, für den Preis zu zahlen. pour que nous puissions, par le sacrifice de Jésus, Als wir können durch das Opfer von Jesus, eh bien, accéder à cette als rédemption. wir können an der Erlösung teilhaben. Alors, quelle est cette pédagogie du sanctuaire avant l'entrée en Das Canaan? ist die Pädagogik von dem Heiligtum. Et d'ailleurs, y a-t-il une attaque comme Belshazzar l'a fait contre le sanctuaire? Und es hat einen Angriff, wie Belshazzar hat gemacht, auf das Heiligtum. Nous pouvons voir que lorsque l'on rentrait dans le sanctuaire, Am Eingang vom Heiligtum, d'ailleurs, l'entrée du sanctuaire se faisait par une porte. der Eingang vom Heiligtum ist durch eine Tür gegangen. Et cette porte avait représenté différentes couleurs. Die Tür hat verschiedene Farben gehabt. Je ne vais pas l'aborder maintenant, Ich will es jetzt nicht erläutern. mais on voit que ces couleurs, tout cela représentait le caractère de Jésus. Die ganzen Farben haben den Charakter von Jesus Et dargestellt. d'ailleurs, Jésus lui-même a dit « Je suis la porte ». Und außerdem Jesus hat gesagt, ich bin die Tür. Donc l'entrée dans le sanctuaire se faisait en acceptant Jésus-Christ. Der Eintritt ins Heiligtum musste geschehen durch den Eintritt durch die Tür. Et le premier ustensile que nous avions devant nous, Und das erste Gerät, das wir vor uns haben, c'était l'autel des sacrifices, war der Brandopferaltar, où on sacrifiait cet animal. wo man das Tier hat geopfert. Et par ce sang versé, Und durch das Blut, das geflossen il y avait un transfert des péchés sur cet animal. hat es einen Transfer gehabt von der Sünde auf das Tier.
Puis après, il y avait une cuve d'airain Und nachher hat es eine Schüssel aus Erz, où on se nettoyait, qui était un symbole du baptême. wo ist ein Symbol gsi für die Taufe. Et ensuite, il y avait le temple composé de deux parties. Nachher ist der Tempel mit zwei Abteilungen. La première partie, le lieu saint. Der erste Abteilung ist das Heilige. Et dans ce lieu saint, il y avait trois ustensiles. In dem Heiligtum hat es 3 Utensilien gehabt. Une table avec des pains. Ein Tisch mit dem Brot. Et la Bible nous dit que les pains, le pain, la parole de Dieu, c'est comme une nourriture, donc c'est le pain. Und die Bibel sagt uns, das Brot symbolisiert Jesus. Ich bin das Brot des Lebens. Il y avait l'autel des encens. Es ist der Rauchopfer hat's gehabt, Où on faisait monter les prières vers Dieu. wo man hat zu Gott auf die Gebete gehen. Et il y avait le chandelier à cette branche Es hat einen Leuchter gehabt mit 7 Armen, qui représentait la lumière, mais qui représentait le Saint-Esprit. wo hat das Licht versinnbildet, aber wo tut der Heilige Geist versinnbildet. Et ensuite, une fois par an, le sacrificateur Und einmal im Jahr ist der Priester rentrait dans le lieu très saint ins Allerheiligste, où il y avait l'arche de l'Alliance. wo der Gnadenthron war. Et à l'intérieur de l'arche de l'Alliance, Und in dem Gnadenthron war il y avait le bâton d'Aaron, der Stab Aarons, la manne die Manna et les 10 commandements. und die 10 Gebote. Voilà un petit peu, pour faire très court, ce qu'il y avait dans le sanctuaire. Aber das sind die Geräte, die zum kurz erklären, was in dem Heiligtum war. Et tous ces éléments Und alle die Geräte représentaient le sacrifice de Jésus, haben das Opfer von Jesus le dargestellt, baptême, die Taufe, la parole de Dieu, das Wort Gottes, les prières qui montent vers Dieu Gebet, die zu Le Gott Saint-Esprit kommen, der Heilige Geist et la loi de Dieu. und das Gesetz von Gott. Il est donc important, voilà, vous avez tous ces éléments Das sind individuellement. alles die Geräte, die in dem Heiligtum waren. Et donc, qu'est-ce qu'il se passe Und was passiert jetzt? durant le Moyen Âge? Während dem Mittelalter, was ist passiert? Eh bien, une église officielle Eine offizielle Kirche eh bien, va renverser la vérité concernant eh bien, ce plan que Dieu avait donné au peuple im d'Israël. Mittelalter wird eine offizielle Kirche die Wahrheit zu Boden stürzen. Le premier élément qui est renversé, c'est l'autel des holocaustes. Das erste Element, das am Boden gestürzt war, ist Brandopferaltar. Et l'autel des holocaustes eh bien, représentait le sacrifice de Jésus. Das hat Jesus Christus dargestellt. Et alors l'Église à ce moment-là va enseigner que eh bien, lorsque un prêtre consacre le pain, Und die Kirche hat gelehrt, als wenn ein Priester das Brot darbringen, celui-ci se transforme littéralement dans le corps de Jésus-Christ. also das Brot im Moment bei der Messe sich in den Körper von Jesus umwandeln. Et il en est de même pour le vin, Und das Gleiche für den Wein, qui représente littéralement le sang de Jésus. wo das Blut von Jesus darstellen. Et on oublie que lorsque Jésus instaure la scène, Und wo Jesus die Szene beschreibt, Jésus utilise un symbole. tut Jesus ein Symbol beschreiben. Et d'ailleurs, le deuxième point qui pose problème Und der zweite Punkt, der das Problem darstellt, par rapport à la manière dont ça a été instauré, wie das ist eingesetzt worden, c'est que, eh bien, même si l'hostie pouvait être consacrée en Jésus-Christ, auch wenn die Hostie Jesus Christus darstellt, nous ne pourrions profiter de sa présence que pour un court instant, wir könnten da nur für einen kurzen Moment von deiner Gegenwart parce qu'elle est digérée. profitieren. Donc il faudrait prendre l'hostie, je dirais, tous les 10 minutes, 15 minutes, Dann müsste man immer die Hostie immer alle 10 Minuten nehmen, das Brot. pour conserver la présence de Dass Jésus-Christ. man könnte die Gegenwart von Gott hier aufrechterhalten. Et vous voyez comment on est arrivé à mettre en place un système qui est complètement une aberration. Und seht ihr, wenn man ein System hinbringen kann, das gar nichts mit Gott hat zu tun. Le deuxième élément Das zweite Element, qui a été introduit, et tout cela a été introduit très tard dans l'histoire de l'Église, und die Elemente sind sehr spät eingeführt worden von der Gemeinde. eh bien c'est le baptême. Es ist Taufe. Le baptême dont nous parle la Bible,
Taufe, die von uns redet, von der Bibel, c'est un baptême par immersion. ist eine Taufe durch Untertauchen. Tout le corps est submergé dans l'eau. Der ganze Körper wird unter das Wasser getaucht. Et d'ailleurs, la Bible nous dit que lorsqu'on se fait baptiser, Und die Bibel sagt uns, wenn wir uns taufen tun, c'est un acte conscient ist es ein bewusster Akt, den wir parce machen. que nous décidons de nous engager avec Dieu. Weil wir entscheiden, dass wir mit Gott laufen wollen. Et il est incroyable de voir Und es ist unglaublich zu sehen, qu'au travers de l'histoire, während der Geschichte, cette pratique du baptême par immersion die Gegebenheit vom Taufen durch Untertauchen. s'est faite au minimum en Europe jusqu'en 700 après Jésus-Christ. Es ist passiert bis am 7. Jahrhundert. C'est-à-dire pendant 700 ans, Während 700 Jahren personne ne connaissait le baptême par aspersion des enfants. niemand hat Taufe durch Besprengung gekannt. Et il y a quelques années, je suis allé dans le sud de la France, Vor einigen Jahren bin ich in où Frankreich, nous avions de très très vieilles églises, wo wir ganz alte Kirchen haben. et toutes ont conservé un baptistère par immersion. Und alle haben in diesen alten Kirchen ein Taufbecken durch Untertauchen. Parce que c'est comme ça que les disciples, pendant des siècles, ont pratiqué. Weil es ist ja so, wo die Apostel das praktiziert haben während Jahrhunderten. Et donc l'Église a transformé le baptême des adultes Die Kirche hat das umgeändert, die Taufe der Erwachsenen, en créant le baptême par aspersion des enfants. durch Taufe, durch Kindertaufe, durch Besprengung. Ainsi, cela permettait d'avoir la main mise sur tout le peuple dès la naissance, de contrôler les gens. So hat man die Leute können gerade in die Kirchen hineinziehen, seit der Geburt. Ensuite, il y a eu un troisième élément qui a été touché Nachher hat es ein drittes Element gehabt, das ist auch noch berührt kam. dans le lieu saint avec la table des pains de proposition, Am Heiligtum mit dem Schaubrot, qui représentait, donc, comme nous l'avons vu, la parole de Dieu. wo darstellt das Wort Gottes. Et l'Église a dit que seuls les prêtres Und die Kirche hat gesagt, nur die Priester étaient à même de comprendre les Écritures. können die Bibel verstehen. Et donc a même été jusqu'à dire que la tradition était plus importante que la parole de Dieu. Und die Kirche sagt, als Tradition wichtiger ist als das Wort Gottes. Et pendant le Moyen Âge, Und während dem Mittelalter des personnes qui pouvaient posséder des portions de la Bible hat es Leute gehabt, die nur Teile von der Bibel haben besitzt, pouvaient être mises à mort. haben können zum Tod verurteilt werden. Incroyable. Unglaublich. Ensuite, dans le lieu saint, toujours, Am Heiligtum weiter. alors, je vais juste prendre ce passage, pardon, de Timothée, Ich will ganz schnell den Vers 2. Timotheus 3,16, qui insiste, qui montre que toute écriture est inspirée de Dieu wo sagt, alle Schrift ist inspiriert von Gott. et que la Bible est inspirée par Dieu, Und die Bibel ist inspiriert von Gott. utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire. Wichtig zum Lehren, Überführen und erziehen. Voilà, l'autre élément qui a été attaqué, Das andere Element, das ist auch angegriffen worden, eh bien, c'est le chandelier. ist der Lichtständer. Et d'ailleurs, le paradoxe, Das Paradoxe ist, ce chandelier qui était censé éclairer le monde, der Leuchter, der die Welt erleuchten, eh bien, c'est que pendant cette période, während dieser Zeit, au lieu d'éclairer le monde, anstatt die Welt zu erleuchten, en français, on appelle cette période le Moyen Âge. auf Französisch sagt man das Mittelalter, Mais auf Deutsch sagt en- man das schwarze Mittelalter. En anglais, on dit le Dark Ages, l'âge noir. Oui, en allemand, En allemand aussi. Das Voilà. schwarze Mittelalter. Donc vous voyez, c'est incroyable. Au lieu d'éclairer, Anstatt zu erhellen, c'est devenu les ténèbres. sind es die Finsternis geworden, das Mittelalter. Et ce qui est très intéressant, c'est qu'ils ont pris tout cet élément. Und das ist interessant, sie haben das Element genommen. Le Saint-Esprit, normalement, quand Dieu monte au ciel, il dit « il est avantageux pourvu que je m'en aille ». Jesus hat gesagt, wenn ich gehe, ist es gut, wenn ich gehe, als der Heilige Geist zu euch kommt. Parce que je vais vous envoyer le Saint-Esprit. Ich werde euch den Heiligen Geist senden. Et donc le Saint-Esprit, c'était censé être le représentant de Dieu sur terre. Der Heilige Geist tut Gott repräsentieren auf Erden. Et nous avons un système Wir haben ein System, qui prend ce titre das nimmt den Titel
de représentant de Dieu sur terre wo nimmt den Titel vom repräsentiert Gott auf dieser Welt et qui ose l'attribuer à un homme. und wo das einem Mensch anstehen will. Quel est ce titre? Welcher Titel ist das? Vicaire du Fils de Dieu. Vicarius Filii Dei. Das ist auf Voilà. C'est le titre même du Saint-Esprit. Das ist der Titel vom Heiligen Geist. Et vous voyez jusqu'où nous sommes allés. Seht ihr, wie weit das wir sind gegangen? Et nous avons un autre ustensile, Und wir haben noch ein anderes Teil. l'autel des parfums, Eben die Rauchopferaltar, qui représente donc les prières des saints. wo Gebet von der Heiligen Darstellung. Et cette Église a affirmé que pour prier Dieu, Und die Kirche hat bestätigt, wenn man will zu Gott beten, on devait passer par des prêtres, muss man durch Priester gehen. s'adresser à des saints Man muss sich an Heiligen wenden ou à Marie. oder an Maria. Vous voyez comment cette déviation s'est faite. Seht ihr, das ist, alles hat sich verschoben. Et d'ailleurs, ils ont même créé leur propre compartiment, leur propre mini-sanctuaire, Sie haben ihr eigenes Mini-Heiligtum geschaffen. le confessionnal en deux parties. Sie müssen beichten zu den Priestern. Et un homme a pris la place de Dieu Und der Mensch hat den Platz von Gott eingenommen et a écouté la confession d'autres hommes. und hat gehört, wie sich die Leute haben beichtet. Voilà. Et donc, la Bible n'enseigne nulle part aux croyants de prier quelqu'un d'autre en dehors de Die Dieu. Bibel wird in keiner Stelle angegeben, dass man einen Menschen muss beichten oder anbeten. Et la Bible, à aucun endroit, ne demande Und die Bibel verlangt in keiner Stelle, de prier quelqu'un au ciel autre que Dieu. also man muss jemand anders anbeten als Gott allein. Alors pourquoi certains prient Marie ou les saints? Aber wieso tun die Leute Maria oder die Heiligen anbeten? Ou est-ce qu'ils vont leur demander d'intervenir? Oder sie verlangen von denen, als sie Fürbitten bei Gott für die Menschheit. Parce qu'ils voient Marie ou les saints comme des intercesseurs. Weil sie sehen Maria oder die Heiligen als Vermittler. Parce qu'ils pensent qu'un saint ou Marie a un accès privilégié à Dieu. Weil sie denken, Maria oder die Heiligen haben ein besonderes Privileg bei Gott. Un accès qui est plus direct que nous pouvons l'avoir. Ein Privileg, das direkt ist bei Gott, das wir nicht sehen. Or, la puissance de l'évangile, c'est de dire que nous avons une ligne directe avec Dieu. Aber die Kraft vom Evangelium ist, dass wir eine direkte Linie zu Gott haben. Dans 1 Timothée 2,5, nous lisons Am 1. Timotheus, Kapitel 2, Vers Car 5. il y a un seul Dieu Es ist ein einziger Gott, et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, es ist nur ein Mittler zwischen Gott und den Menschen. Jésus-Christ, homme. Jesus Christus, Mensch. Jesus Christus. Ainsi donc, Also können wir sagen, il n'y a aucun autre médiateur es hat keinen anderen Mittler entre Dieu et les hommes zwischen Gott und den Menschen, que Jésus-Christ. außer Jesus Christus. Et d'ailleurs, l'un des autres titres de ce système, Ein anderer Titel von dem System, Vicarius Filii Dei, Vicarius Filii Dei. mais un autre titre, c'est Pontifex Maximus. Ein anderer Titel ist Pontifex Maximus. Qu'est-ce que cela veut dire? Was heisst das? C'est-à-dire, le Pontifex Maximus, c'est le lien qui relie Dieu et les hommes. Pontifex Maximus heisst oberster Brückenbauer. Es gibt keinen anderen, der Brücke machen kann zwischen Menschheit und Gott. C'est le titre même de Jésus-Christ. Es ist der Titel von Jesus. C'est-à-dire qu'on prend le nom de Dieu pour le Saint-Esprit, pour le Fils Wir nehmen den Namen von Gott für den Heiligen Geist, für den Sohn et même pour le Père. und auch für den Vater. Puisque nous avons quelqu'un qui ose se faire appeler très Saint-Père. Weil es hat ja jemanden, der sich nennen Heiliger Vater. Titre qui n'est censé être réservé qu'à Dieu le Père seul. Ein Titel, der nur Gott Anspruch hat. Et ainsi donc les catholiques soutiennent que prier Marie ou les saints, Und eben die katholische Kirche sagt, dass man die Heiligen anbeten kann. c'est la même chose que de demander à des gens sur terre de prier pour nous.
ist das Gleiche, wenn man für Menschen auf der Erde bittet, dass sie beten für uns. Alors que dans aucun texte biblique, nous trouvons cela. In keinem anderen Text findet man so etwas. La seule chose que nous trouvons, Das Einzige, was man findet, c'est de prier les uns pour les autres. das Einzige, was man findet, ist, dass man für einen anderen beten, füreinander beten kann. Alors, la question qu'on peut se poser, Die Frage, die man sich stellen kann, Marie et les saints sont-ils toujours vivants? ist Maria und die Heiligen immer noch leben die? Est-ce que nous pouvons avoir un contact avec eux? Können wir einen Kontakt haben mit ihnen? Et donc la question qui est derrière, c'est est-ce que nous pouvons communiquer avec les morts Die finalement? Frage ist dahinter, können wir mit ihnen kommunizieren? Et où sont les morts? Und wo sind die Toten? Jésus a montré clairement que la mort n'est pas la vie, Jesus hat klar gesagt, der Tod ist nicht das Leben. ni la continuation de la vie sous une autre forme. Wenn man tot ist, hat es kein Weiterleben unter keiner anderen Form. Et à un moment donné d'ailleurs, lorsque l'ami intime de Jésus, que Jésus aimait, Der beste Freund von Jesus, den er gerne hatte, Lazare, der Lazarus, lorsque Lazare est dans le tombeau wo Lazarus am Graben ist et Lazare est mort, und Lazarus ist tot. qu'est-ce que va dire Jésus? Was sagt Jesus? Jean 11, 11. Johannes 11,11. Jésus dit, Lazare, notre ami, dort. Jesus sagt, Lazarus, unser Freund, schläft. Et nous voyons dans la parole de Dieu que la mort est comparée Und mit sehen in der Heiligen Schrift ist der Tod verglichen à un sommeil. mit dem Schlaf. De peur que ce disciple ne comprenne mal ce que Jésus va dire, Vor Angst, dass die Apostel das falsch verstehen können, au verset 14, Jésus répète, Lazare est mort. sagt am Vers 14 Jesus, Lazarus ist gestorben. Donc il n'y a pas d'ambiguïté. Lazare est mort, Man kann sich nicht verfehlen, mais il dort. aber schläft. Et la volonté, donc ça c'est le texte de Jean chapitre 6 verset 40, Johannes 6, Vers 40. la volonté de mon Père, Der Wille von meinem Vater c'est que quiconque voit le Fils ist gleich wer der Sohn sieht et croit en lui und glaubt an ihn, ait la vie éternelle. wird das ewige Leben haben. Et Jésus rajoute, Und Jesus sagt, et je le ressusciterai au dernier jour. ich werde ihn am jüngsten Tag auferwecken. Ça veut dire que entre notre mort Das will heissen, zwischen unserem Tod et le fait que nous revenions à la vie, und wir werden wieder auferstehen, nous reviendrons à la vie que lorsque Jésus reviendra. erst wenn Jesus wiederkommt. Entre les deux, il y a tout simplement un sommeil. Zwischen diesen zwei Ereignissen ist ein Schlaf. Autre élément, dans Jean 14, Ein anderer Bibelvers, Johannes 14. que votre cœur ne se trouble point, Also euer Herz erschrecke nicht. croyez en Dieu, croyez en moi. Glaubet an Gott und glaubet an mich. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Es gibt verschiedene Städte im Haus von meinem Vater. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Wenn es nicht so wäre, hätte ich es euch gesagt. Et donc Jésus va dire, je m'en vais, Und Jesus sagt, ich gehe jetzt von der Welt weg. je vais vous préparer une place. Und ich gehe euch einen Platz Et lorsque je vous aurai vorbereiten. préparé une place, Und wenn ich euch einen Platz vorbereite, je reviendrai et je vous prendrai avec moi. und ich werde wiederkommen und ihr werdet mit mir mitkommen. Jésus n'est pas encore revenu. Jesus ist noch nicht gekommen. Donc ça veut dire que nous ne sommes pas encore avec lui. Das heisst, wir sind noch nicht mit ihm. Die Verstorbenen sind noch nicht mit ihm. Autre élément, autre texte, Ein anderer Vers. dans 1 Thessaloniciens chapitre 4, 1. Thessaloniker, Kapitel 4, où 13, Paul 14, écrit, wo Paulus schreibt, nous ne voulons pas, frères, que vous restiez dans l'ignorance ihr wollt nicht, Brüder, dass ihr in der Unkenntnis sind, au sujet de ceux qui dorment, über die schlafen, afin que vous ne vous affligiez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. dass ihr nicht in Unsicherheit sind, wie die anderen, die keine Hoffnung haben. Car si nous croyons que Jésus est mort Weil, wenn wir glauben, dass Jesus et qu'il est ressuscité, und ist auferstanden, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus dass wir auch glauben, dass Jesus wird die hervorbringen et avec lui und mit ihm, ceux qui sont morts. mit die gestorben sind. Et donc ceux qui sont morts, eh bien, Paul dit qu'ils dorment.
Paulus sagt, die gestorben sind, die schlafen. C'est encore une autre confirmation de l'état des morts. Das ist wieder eine andere Aussage vom Zustand vom Tod. Et il continue au verset 15. Und er geht weiter im Vers 15. Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Und wir tun euch das zeigen nach dem Wort Gottes. Nous les vivants, Wir, die leben, restés lors de l'avènement du Seigneur, wenn Jesus wiederkommt, nous ne devancerons pas ceux qui sont morts, werden nicht vorgerückt werden denen, die schlafen. car le Seigneur lui-même Weil Jesus allein selber sagt, a un signal donné mit der Trompete, mit der Klinge der Posaune, à la voix d'un archange, mit der Stimme vom Erzengel, descendra du ciel, wird oben runterkommen vom Himmel. et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Und die Toten in Jesus werden auferstehen. Tous ceux qui sont morts jusqu'au retour de Jésus Alle, die sind gestorben bis zum Rückkehr Jesu, ne font que dormir die tun nur die sind geschlafen. et se réveilleront lorsque Jésus Und sie reviendra. die werden erweckt werden, wenn Jesus wiederkommt. Et Paul continue encore. Paulus geht weiter. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, Nachher wir, die wir leben, nous serons tous ensemble enlevés. werden alle hinzugerückt. C'est-à-dire que la description que Paul fait est très claire. Die Erklärung, die hier Paulus gibt, ist sehr klar. Il n'y a pas d'enlèvement avant le retour de Es Jésus-Christ. gibt keine Entrückung bevor als Jesus kommt. L'enlèvement se fait Die Entrückung findet statt entre ceux qui sont vivants au retour de Jésus zwischen denen, die leben, et ceux qui sont morts et qui ressuscitent. zwischen denen, die leben und die sind gestorben und werden auferstehen. Et les deux ensemble Und die zwei zusammen montent werden hingerückt in den Himmel avec Jésus. mit Jesus. Donc, on peut remarquer trois vérités importantes dans ces Also man passages. kann drei fundamentale Wahrheiten entdecken in diesen Versen. C'est que Jésus lui-même a été très clair sur la mort. Jesus war sehr klar über den Tod. On pourrait dire que Jésus a tranché, je dirais, la question. Jesus hat das klar dargestellt, die Frage. L'autre élément, c'est que les chrétiens qui seront encore vivants au moment où Jésus revient, Die andere Frage ist, die Gläubigen, die sind lebendig in der Zeit, wo Jesus wird kommen, eh bien, vont être enlevés avec ceux qui sont ressuscités des morts. werden entrückt kommen mit denen, die gestorben sind. Et Zusammen. les uns n'iront pas avant les autres. Die einen werden nicht vor den anderen in den Himmel raufgehen. C'est ensemble que les deux vont monter au ciel. Es ist zusammen, wo sie werden in Jesus entgegen in die Wolken gedrückt werden. Et ensuite, le troisième point, Der dritte Punkt, c'est que le mot sommeil wo der Name Schlaf, eh bien, est employé par Jésus, wo ist benutzt von Jesus, est employé par Paul ist auch von Paulus benutzt, pour nous décrire la mort avant la résurrection. wo uns zeigt ist, der Tod vor der Auferstehung. Donc la mort, ce n'est pas un état la mort, pardon, est un état d'inconscience Der Tod ist ein Moment von Unbewusstsein, où tout ce qui en nous peut donner la vie cesse complètement. alles Leben in uns ist komplett stillgelegt. Donc nous n'avons plus de conscience. Wir haben keinen mehr Verstand. Et d'ailleurs, dans Ecclésiaste chapitre 9, Prediger, Kapitel 9, verset 5, Vers 5. les vivants en effet savent qu'ils mourront, Die Lebenden wissen, dass sie sterben werden. mais les morts ne savent rien. Aber die Toten wissen nichts. Donc comment pouvons-nous essayer de communiquer avec des gens qui ne savent rien? Wie wollen wir denn mit Menschen kommunizieren, die tot sind, die nichts wissen? Alors d'où vient cette croyance Von wo kommt der Glaube? que les morts continuent à vivre après leur mort? Als die Toten weiterleben nach dem Tod. La Bible nous enseigne également, ça c'est Job maintenant, Im Hiob sagt die Bibel, l'état de l'homme dans la mort. der Zustand vom Mensch während dem Tod. Job chapitre 7, Hiob, Kapitel 7, verset 9-10, voilà. Comme la nuée se dissipe et s'en va, Wenn die Wolken
kommt und verschwindet wieder. Celui qui descend au séjour des morts ne remontera pas. Der hinunterfährt zu den Toten, Il ne reviendra plus dans sa maison. wird nicht mehr in sein Haus zurückkehren. Et le lieu qu'il habitait ne le connaîtra plus. Und der Ort, wo er gewohnt hat, wird er nicht mehr kennen. Donc lorsque vous avez quelqu'un qui a perdu un être cher, Wenn er jemanden kennt, der jemanden, den er geliebt verloren hat, que cette personne est morte, als die Person tot ist, et que la personne vous dit « Ah, heureusement, mon mari était encore avec moi par la pensée, et je le sens encore, sa présence. wenn Menschen sagen, ja, jemand ist verstorben, ja, ich spüre noch, der Mensch ist noch da, ich spüre, er ist da. » Il n'y a rien de biblique là-dedans. Es ist nichts Biblisches in dem, was man hier sagt. Et le problème, c'est que cette croyance vient de Satan lui-même. Das Problem ist, als die Lüge, die hier werden erzählt, kommt von Satan selber. Parce que dans le jardin d'Éden, il a trompé Ève. Weil am Garten Eden, ganz am Anfang, hat er auch Eva verführt. Et à cause de cette tromperie, Und wegen dieser Unwahrheit Adam et Ève ont dû sortir du jardin d'Éden. haben Adam und Eva aus dem Garten Eden müssen gehen. Et on pourrait presque dire que Satan, a eu avec Ève une sorte de séance de spiritisme. Kann man sagen, als Satan mit Eva hat eine Art Spiritismus gehabt, eine Art Zusammenkunft, eine spiritistische. En utilisant un serpent comme un médium Also hat er die Schlange gebraucht als Medium et en parlant par la bouche du serpent. und durch die Schlange, durch das Maul von der Schlange geredet hat. Et ce qui est incroyable, c'est que on aurait pu intituler cette partie le sourire du serpent. Wir hätten den Abschnitt betiteln mit dem Titel Das Lächeln von der Schlange. Pourquoi? Wieso? Parce que de la même façon qu'il a séduit Ève et ensuite Adam, Von der gleichen Manier, wenn er hat Eva und nachher Adam verführt. de la même façon il est en train de séduire le christianisme aujourd'hui, de la même façon. Von der gleichen Manier will er heute die Christenheit verführen. Et Ève a cru au mensonge de Satan. Und Eva hat geglaubt in der Lüge von der Schlange. Et Von ce Satan. mensonge était quoi? Und was ist die Lüge? Vous ne mourrez point. Ihr werdet nicht sterben. Donc lorsque l'on pense que nous pouvons entretenir une relation avec des personnes qui sont mortes, Wenn man denkt, dass man eine Relation kann, eine Beziehung aufrechterhalten mit On einem ne- Menschen, der gestorben ist, on ne fait que croire à ce que Satan a déclaré. glaubt man, was Satan hat gesagt. Vous ne mourrez point. Ihr werdet von nichten sterben. Ceux qui sont morts sont encore avec vous. Die sind tot, sind immer noch mitten unter euch. Et ce mensonge est en contradiction directe avec la parole de Dieu. Die Lüge ist komplett ein Gegenstand von der Bibel, Où Dieu avait dit dans Genèse chapitre 2 verset 17, wo Gott sagt, im 1. Buch noch 2,17, vous mourrez certainement. ihr werdet sterben. Alors le problème c'est le suivant. Das Problem ist das folgende. Qui allons-nous croire? In wem werden wir glauben? Et donc la question qu'on peut se poser c'est si les morts et Marie ne sont pas conscients, Also die Frage kann man sich stellen, wenn Maria und die Heiligen nicht leben, alors qui sont ces esprits qui communiquent avec les êtres vivants? wer sind die Geister, die mit diesen Menschen kommunizieren? Et dans Apocalypse chapitre 16, on nous dit, In der Offenbarung 16, Vers 13, on nous décrit trois puissances. tut man uns drei Mächte vorstellen. Nous allons en aborder l'une demain et l'autre après-demain. Die Mächte tun wir morgen und übermorgen mehr auseinandernehmen und erklären. On nous dit, et je vis sortir de la bouche du dragon. Und ich habe gesehen aus dem Maul vom Drachen. Et Apocalypse 12 nous dit que le dragon, c'est Satan lui-même. Offenbarung 12 sagt, der Drache ist Satan. On nous dit donc qu'on voit sortir trois esprits impurs. Aus dem Maul von dem Drachen kommen drei unreine Geister. Et on nous dit que ce sont des esprits de démons. Und es wird gesagt, es sind Geister der Dämonen. Qui font des prodiges Die werden die Wunder machen. et qui vont vers les rois de la terre Und gehen zu den Königen von der Erde. afin de les rassembler Als man sich zusammen versammeln pour le combat du grand jour du Dieu für Tout-Puissant. den letzten Krieg von dieser Welt. Et dans Apocalypse chapitre 12, Offenbarung 12. eh bien, la Bible nous révèle non seulement qui ils sont, mais d'où ils viennent. Aber die Bibel sagt uns nicht nur, wer sie ist und von wo sie kommen. Et on nous dit qu'il y a eu une guerre dans le Es ciel, hat einen Krieg im Himmel gehabt. que Michel et ses anges combattirent contre le dragon. Michael und seine Engel haben gekämpft gegen Drachen. Le dragon et ses anges combattirent, Der Drache und seine Engel haben gekämpft. mais ils ne furent pas les plus forts. Aber
sie haben nicht den Sieg davon getragen. Et leur place ne fut plus trouvée dans le ciel. Und ihr Platz ist nicht mehr im Himmel gefunden worden. Et il fut précipité le grand dragon, Und der Drache mit seinen Engeln ist auf die Erde abgeschossen le worden. serpent ancien, Die alte Schlange, appelé le diable et Satan. die heisst Satan. Voilà. Donc on nous dit clairement qui se cache derrière ce système-là. Das sagt uns klar, wer sich hinter dem System versteckt. Ce sont des anges déçus. Es sind Déchu. gefallene Engel. Et donc la chose la plus dangereuse que nous pourrions faire, Das Gefährlichste ist, was man machen c'est d'avoir un contact avec ces anges, könnte, wenn wir Kontakt aufnehmen mit diesen Engeln. d'avoir quoi que ce soit à faire avec eux. Wir müssen nichts zu tun haben mit denen. Parce que leur unique objectif, c'est de nous tromper, Sein einziges Objektiv ist, uns zu verwirren, de nous détourner de Jésus uns abzubringen von Gott et de nous faire perdre la vie éternelle. und uns das ewige Leben machen zu verlieren. Parce que Satan et ses démons savent Weil Satan und die Dämonen wissen, qu'ils ont perdu définitivement la bataille, sie haben die Schlacht verloren. mais ils veulent entraîner le plus grand nombre avec eux. Aber sie wollen so viele Leute mit sich ziehen, wie sie nur können. Et dans la Bible, Dieu nous a avertis longtemps à l'avance Gott hat uns in der Bibel lange Zeit voraus gewarnt, de ne pas pratiquer certaines choses. als wir nicht so praktizieren, so Sachen. Dans Lévitique 19:31, C'est le quatrième livre, là. Das vierte Buch Moses 19. d'accord. Ne vous tournez pas vers ceux qui évoquent les esprits, Tönt euch nicht zu denen drehen, die Götter anrufen. ni vers les devins, ni vers ceux qui prédisent l'avenir. Auch nicht zu denen, zu den Wahrsagern. Ne les recherchez point Tönt sie nicht aufsuchen. de peur de vous souiller avec eux. Vor Angst, dass ihr euch mit denen werdet vermischen. Je suis l'Éternel votre Dieu. Ich bin Gott, ich bin der Herr, euer Gott. Et avant d'entrer dans la Canaan, Und bevor das Volk Israel in Kanaan eingegangen ist, Dieu donne encore des conseils. und Gott gibt noch Ratschläge. Dans Deutéronome 18, Im zweiten Buch Mose 18, et Dieu dit qu'on ne trouve personne als man niemand findet chez toi bei deinem Volk, qui fasse passer ton fils ou ta fille par le feu. wo macht die Sohn oder die Tochter über das Feuer gehen. Personne qui exerce le métier de devin, Niemand, der den Beruf von diesen Wahrsagen ausübt. d'astrologue, d'augure ou de magicien. Astrologen, Zauberer oder von diesen Leuten. Personne qui consulte ceux qui évoquent les esprits Niemand von diesen Leuten, die anfragen. ou disent la bonne aventure. Oder eben die Wahrsagerei. Personne qui interroge les morts. Alle, die Toten befragen. Et donc, car quiconque fait ces choses Ist gleich wer das macht, est en abomination à l'Éternel. ist in Gott ein Gräuel. Et c'est à cause de ces abominations Und das ist wegen diesen Gräuel, que l'Éternel ton Dieu wird Gott va chasser ces nations devant toi. die Nationen wegstoßen von dir. Et Dieu termine en disant, Und Gott wird enden und er sagt, tu seras entièrement à l'Éternel ton Dieu. du wirst ganz sein in Gott. Nous n'avons rien à faire à toucher à ces pratiques. Wir haben nichts zu tun haben mit so Praktiken. Et c'est vrai que nous pouvons, dans certaines familles, et j'en ai fait partie, pas moi directement, Und wir können, und ich habe auch ein Teil von der Familie, aber ich persönlich nicht. mais ma grand-mère Aber meine Großmutter avait hérité d'un don hat sie eine Gabe geerbt bekommen, de faire passer le feu. wo hat sie durch das Feuer können gehen. C'est-à-dire vous pouviez être brûlé totalement, Ihr hätte können komplett verbrannt sein. elle récitait une formule, Und sie hat nur ein paar Wörter aufgesagt. et en quelques secondes, il n'y avait plus rien. Und in ein paar Sekunden sind die Verbrennungen weg gewesen. Dieu nous dit de ne rien avoir à faire avec ces pratiques. Gott sagt, wir sollen nichts zu tun haben mit so Praktiken. Parce que ce sont des pratiques de démons. Weil es sind Sachen, die von Dämonen kommen. Et d'ailleurs, l'expérience du roi Saül Und die Erfahrung vom König Saul nous montre la folie de parler aux morts. zeigt uns
Verrücktheit, mit den Toten zu reden. Et d'ailleurs, donc ce texte nous le trouvons dans 1 Chronique chapitre 10 verset 13, Den Vers finden wir in 1. Chronik 10, Vers 13, où nous lisons wo wir lesen, Saül mourut Saul ist gestorben, parce qu'il se rendit coupable d'infidélité envers Dieu. weil hat sich schuldig gefühlt, weil ist nicht in Gott treu Et war. pourquoi? Und wieso? Dont il n'observa point la parole, Weil nicht das Wort hat bewahrt, et parce qu'il interrogea et consulta ceux qui évoquent les morts. weil ist die befragen, die die Toten fragen. À cause de cela, Wegen dem Saül a perdu la vie. hat Saulus das Leben verloren. Et nous parlons de la vie éternelle. Und wir leben vom ewigen Leben. 2 Corinthiens 11, 14 2. Korinther 11, 14. nous dit devant des choses qui des fois peuvent nous étonner. Wir reden von Sachen, die uns vielleicht erstaunen. Et cela n'est pas étonnant, Und das ist nicht erstaunlich, puisque Satan lui-même weil Satan selber se déguise en ange de lumière. tut sich verwandeln in ein Engel des Lichts. Donc, par rapport à notre question, peut-on communiquer avec les morts? Und das ist unsere Frage, können wir mit den Toten Kontakt aufnehmen? La Bible nous dit surtout, ne touchez pas à cela. Die Bibel sagt, auf keinen Fall. Alors, peut-être qu'on s'est demandé Vielleicht haben wir uns schon gefragt, comment on peut parler avec une personne qui a la même apparence, aber wie kann man denn mit einer Person reden, die die gleiche Gestalt, avec la même voix et les mêmes gestes, mit der gleichen Stimme, mit den gleichen Gesten et qui peut-être peut nous dévoiler und kann uns vielleicht etwas voraussagen? des choses que nous sommes les seuls à connaître. Etwas, das wir allein kennen von dieser Person. Et comment est-ce possible? Wie kann das möglich sein? La Bible nous dit que c'est une mascarade. Die Bibel sagt, es ist ein Versteckspiel. Et cette mascarade est organisée directement par Satan et ses anges. Und das Versteckspiel ist organisiert direkt von Satan und seinen Engeln. Et d'ailleurs, en parlant de Marie, Und wenn man wieder von Maria redet, puisque la Bible nous dit que Marie est morte comme toutes les autres die personnes, Bibel sagt, Maria ist tot wie alle anderen Personen. ceux qui sont montés vers Dieu, il n'y en a pas beaucoup. Die sind zu Gott raufgekommen, hat es nicht. La Bible nous parle d'Enoch, Die Bibel redet vom Henoch, Élie von Elia et Moïse qui a été ressuscité. und Moses, der ist auferweckt worden. Et une dame qui s'appelle Maria Elvira Slade, Eine Frau, die heisst Maria, Elvira Maria Sloda. voilà, et je vous invite à lire son livre, parce que c'est un livre que nous n'avons qu'en allemand. Und ich möchte euch auffordern, das Buch zu lesen, es hat es aber nur in Deutsch. C'est une âme catholique Es ist eine Frau, eine katholische Frau. et qui a voulu attaquer ce que je viens de vous présenter. Und die wollte das angreifen, was ich jetzt euch gezeigt habe. C'est-à-dire qu'elle a voulu démontrer que Marie était basée sur la Bible. Sie wollte beweisen, dass Maria Grundlage hat in der Bibel. Et que nous pouvions communiquer avec elle. Und wir können mit ihr Kontakt aufnehmen. Et donc elle a fait des recherches Und sie hat Nachforschungen gemacht. et elle a écrit ce livre pour donner ses conclusions. Und sie hat das Buch gegeben, die Schlussfolgerungen zu geben. Sa conclusion est incroyable. Seine Schlussfolgerung ist unglaublich. C'est de dire que toutes les apparitions de Marie Sie sagt, alle Erscheinungen von Maria sont dues à des démons. sind basiert auf Dämonen. Waouh, vous imaginez cette conclusion? Könnt ihr euch vorstellen, die Schlussfolgerung? À l'opposé de ce qu'elle imaginait. Im Gegenteil, was sie hat geglaubt. Chers amis, c'est malheureusement la réalité. Liebe Freunde, das ist unglücklicherweise die Realität. Il y a de plus en plus d'apparitions dans le monde Es hat de immer Marie. mehr Maria-Erscheinungen. Aux États-Unis, c'est des centaines d'apparitions. In Amerika hunderteweise. Et à cause de cela, Und wegen dem, eh bien, de plus en plus de protestants se tournent vers le catholicisme. wegen dem tut immer mehr Protestanten sich zum Katholizismus wenden. Et il y a un autre point quand nous abordons eh bien, ces attaques concernant le sanctuaire. Es ist ein anderes Problem, das wir noch haben, wo der Angriff auf das Heiligtum haben. Nous avons abordé les deux ustensiles du parvis. Wir haben die zwei Utensilien vom Heiligtum erklärt. Nous avons abordé les trois ustensiles du lieu saint. Die drei Utensilien vom Heiligtum, vom Allerheiligsten. Je n'aborderai pas le dernier ustensile. Ich will nicht das letzte noch ansprechen. Je l'aborderai jeudi soir. Ich will das ansprechen am Donnerstagabend. Et mais, juste un indice
Nur ein Indiz will ich noch geben. Parce que le lieu très saint était censé Das Allerheiligste être le lieu même de la présence de Dieu. ist der Ort, wo Le lieu très saint. Gott sich hat aufgehalten. Et regardez ce que nous pouvons voir. Und schaut, was wir können sehen. L'Arche de l'Alliance Der Gnadenthron et Marie en plein milieu. und Maria in der Mitte. Ça, c'est une abomination terrible. Das ist ein Frevel, ja, ein Frevel. D'ailleurs, dans la parole de Dieu, dans Jérémie, In Jeremia sagt man, geschrieben, chapitre 7, versets 17 et 19, Kapitel 7, 17 und 19. ne vois-tu pas ce qu'ils font dans les villes de Juda Siehst du nicht, was sie in den Städten von Judäa machen? et dans les rues de Jérusalem? Und in den Strassen von Jerusalem. Les enfants ramassent du bois, Die Kinder sammeln Holz auf. les pères allument le feu, Die Väter tun das Feuer anzünden. les femmes pétrissent la pâte Die Frauen tun Teig modellieren. pour préparer des gâteaux à la reine du ciel Kuchen zu bereiten in der Königin vom Himmel. et pour faire des offrandes à d'autres dieux Die Vorbereitung Gaben zu geben in andere Götter. afin de m'irriter. Am Schluss, als man etwas überkommen. Donc cette pratique d'offrir à la reine du ciel des présents n'est pas nouvelle. Die Praktik, etwas anzubieten in dieser Königin vom Himmel, ist nichts Neues. Et Dieu disait déjà à l'époque Und Gott sagt schon dann zumal, que c'était quelque chose de terrible. es ist etwas Furchtbares. Et des siècles après, le christianisme a repris la même chose. Und nach ein paar Jahrhunderten hat der Christentum das Gleiche wieder aufgenommen. Alors le problème est posé, il est très simple. Das Problem ist sehr einfach. Est-ce que nous accepterons la vérité Nehmen wir die Wahrheit an, ou est-ce que nous allons décider de croire au mensonge de Satan? oder wenn wir immer noch in der Lüge von Satan glauben? Est-ce que nous allons décider de rester sous l'esclavage, Oder wenn wir annehmen, als immer unter der Knechtschaft de sind? penser que nous avons toujours besoin d'un intermédiaire autre que Als Jésus-Christ? wir glauben, dass wir immer einen Vermittler haben zwischen Gott und Mensch und Gott. De penser que nous avons soit besoin d'un prêtre, Als wir meinen, wir brauchen den Priester soit besoin d'adresser nos prières au Saint, oder unsere Gebete in den Heiligen soit anzurufen d'adresser nos prières à Marie, oder Maria anzurufen. parce que soi-disant, Oder wir sagen, Dieu est inaccessible. Gott kann man ja nicht erreichen. Ou, donc, dans 1 Pierre chapitre 1, versets 3 et 4, Am 1. Petrus, Kapitel 1, Vers 3 und 4, nous lisons ce passage. lesen wir, Béni soit Dieu, geheiligt ist Gott, le Père de notre Seigneur der Jésus-Christ, Vater von Jesus Christus, qui selon sa grande miséricorde nach seiner grossen Gnade, nous a régénérés er hat uns wiederhergestellt pour une espérance vivante für eine lebende Hoffnung. par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts, Durch die Auferstehung von Jesus Christus von den Toten, pour un héritage qui ne se peut ni corrompre, durch ein Erbe, das man nicht wegnehmen kann, ni souiller, ni flétrir, nicht verdrecken. lequel vous est réservé dans les cieux. Etwas, das ist euch für die Zukunft versprochen. Aucun être humain ne peut corrompre cet héritage que Dieu nous a promis. Nicht ein Mensch kann, was uns Gott versprochen hat, wegnehmen. Et le problème, c'est qu'il y a un grand danger à prendre le sacrifice de Jésus à la légère. Und das ist etwas ganz Fatales, das Opfer von Jesus auf die leichte Schulter zu nehmen. Parce que nous pouvons croire eh bien, que le péché et le pardon, eh bien, ce sont des actes automatiques. Also man kann glauben, Vergebung und Sünde ist etwas Automatisches. Et nous pouvons perdre ainsi de vue le prix tellement élevé que Jésus a dû payer pour nous. Und wir können aus den Augen verlieren, den Preis, den Gott Jesus hat gezahlt. Et d'ailleurs, ce qui a amené Luther à clouer 95 thèses sur la porte de l'église de Wittenberg, Und das hat veranlasst, der Luther die 95 Thesen an die Türen von der Kirche von Wittenberg zu nageln. a entre autres été le problème des indulgences. Und eines von diesen Problemen war die Heuchlerei. Mais ce problème, ces indulgences existent toujours. Die Unwahrheiten, die immer noch bestehen. J'étais au Portugal il y a quelques mois Ich war in Portugal vor ein paar Monaten et je me suis arrêté à Fatima. und ich habe mich zu Fatima aufgehalten. Et je suis allé à l'accueil Und ich bin dort in die Begrüßung gegangen. et
quel n'a pas été mon étonnement Und ich bin nicht überrascht gewesen, de voir des gens venir wo Leute sind gekommen, pour acheter des prières Gebet zu kaufen, pour des personnes qui étaient déjà mortes. Gebet zu kaufen für Leute, die schon gestorben Ou sind. pour acheter des prières pour demander pardon pour telle et telle chose. Oder Gebet zu kaufen für Vergebung zu verlangen für verschiedene Sünden, die man gemacht hat. Et d'ailleurs, le pape, Und allerdings der Papst sagt, lorsqu'il a créé sa page Facebook, wo hat seine Facebook-Seite gemacht, eh bien, a clairement affirmé que hat erklärt, ceux qui se connectaient sur la page Facebook die auf die Seite schauen, avaient droit au pardon de certains péchés. haben das Recht um die Vergebung der Sünden. Rien n'a changé. Nichts hat gewechselt. Ecclésiaste nous dit, il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Ein Prediger sagt, es ist nichts Neues unter der Sonne. Et donc, il est important de comprendre que la Bible représente une puissance de transformation. Man muss verstehen, man muss das begreifen, als die Bibel bedeutet, als die Bibel uns eine Kraft hat und kann uns verändern. Quel est l'intérêt Was ist das Interesse de quelqu'un qui a commis une faute von jemandem, der einen Fehler begangen hat, en se connectant sur une page Facebook der auf eine Seite muss gehen, et de se dire, au moins, voilà, ce péché est effacé. wenn ich auf die Seite gehe, meine Sünde ist vergeben. Quelle est la pédagogie derrière cela? Was ist die Pädagogik dahinter? Parce que la Bible nous dit clairement Die Bibel sagt uns klar, que nous pouvons recevoir le pardon de nos péchés wir können die Vergebung von unseren Sünden haben, si nous nous repentons. wenn wir Bussen tun. Le cœur de l'homme, en se connectant sur Facebook, ne changera jamais. Wenn wir uns auf das Facebook einschalten, wechselt unser Herz nicht. Et c'est pour ça que nous avons aujourd'hui un monde qui tourne en rond, Wegen dem haben wir eine Welt, die im Kreis umeinander läuft. parce que le cœur de l'homme n'est pas Weil brisé. das Herz des Menschen nicht gebrochen worden ist. Rien ne change. Nichts wechselt. Et c'est ça que Dieu essaye de nous montrer. Und das will uns Gott zu verstehen machen. Jésus a dit, Jesus hat gesagt, car je vous le dis en vérité, ich sage euch in Wahrheit, tant que le ciel et la terre ne passeront point, solange das Himmel und die Erde nicht vergehen werden, il ne disparaîtra pas de la loi wird vom Gesetz nichts wegfallen. un seul iota ou un seul trait de lettre Nicht das Komma und nicht das kleinste Jota, jusqu'à ce que tout soit arrivé. bis alles vollbracht ist. Donc toutes ces transformations que nous venons de voir, Die ganzen Veränderungen, die wir haben jetzt gesehen, toutes ces attaques sur le sanctuaire, die ganzen Angriffe auf das Heiligtum, sont une attaque directe contre la parole de Dieu. ist ein Angriff direkt auf das Wort Gottes. Mais je dirais même que c'est la base même, le fondement même de ce système. Aber ich will sagen, das ist das Fundament selber von dem System. Et là, nous parlons du système et non pas des gens qui composent ce système, Und wir reden genau von dem System, aber nicht die Leute, die in dem System leben. qui pensent eh bien, faire ce que la Bible demande. Die wollen machen, was die Bibel verlangt. Eh bien, malheureusement, ce système, dans son existence même, Aber traurigerweise, das System, wie es jetzt momentan existiert, eh bien, affirme remonter au texte de Matthieu, erklärt der Text von Matthäus, lorsque Jésus dit à Pierre, tu es Pierre, wo Jesus sagt, Petrus, du bist Petrus, et sur cette pierre, je bâtirai mon église. und auf dem Felsen werde ich meine Kirche bauen. Et donc, l'Église catholique affirme que la tradition est aussi importante que la parole de Dieu. Die katholische Kirche erklärt, Tradition ist so wichtig wie das Wort Gottes. Et donc, nous avons ce que l'Église catholique appelle les pères de l'Église, So haben wir, was die katholische Kirche heisst, Väter von der Kirche, qui ont existé après la mort de Jésus jusqu'en 600, die haben gelebt nach dem Tod von Jesus, vom 1. Jahrhundert bis zum 6. Jahrhundert. et quand on prend les commentaires du texte de Matthieu, tu es Pierre, Und wenn man nimmt die Kommentare vom Matthäus, du bist Petrus, de ces pères de l'Église, von diesen Vätern von der Kirche, aucun d'entre eux, keiner unter ihnen, aucun, zéro, niemand, n'a compris que Pierre a reçu eh bien, un pouvoir différent des autres apôtres.
Niemand hat verstanden, als Petrus eine speziellere Aufgabe hat bekommen als die Donc, anderen Apostel. en définitive, ce système repose sur le mensonge. In anderen Worten, das System beruht auf Lügen. C'est terrible. Ist traurig. Il est donc important de prendre conscience que notre foi Es ist wichtig, dass wir verstehen, dass unser Glaube doit dépendre directement de Dieu. muss direkt von Gott abhängen. Parce que lorsque Jésus est monté, il nous a dit « Il est avantageux pour vous que je m'en aille Jesus, als er ist in den Himmel aufgegangen, hat er gesagt, es ist gut, dass ich gehe, ». Parce que Dieu souhaite et veut continuer de nous instruire. weil Gott will uns immer wieder mehr Wahrheit geben. Et il le fait par son Saint-Esprit. Und er wird das machen durch seinen Heiligen Geist. Et donc, depuis les temps de la Réforme, Und seit der Zeit von der Reformation, avec Jean Hus qui est mort à quelques kilomètres, von der Jan Hus, der nicht weit weg von hier gestorben ist, le but de la Réformation a été de restaurer chacun des ustensiles du sanctuaire. das Ziel war von diesen Reformatoren, als man jedes Teil vom Heiligtum wieder in seinen rechten Platz hineinsetzt. La véritable compréhension du sacrifice de Jésus. Das rechte Verständnis vom Opfer von Jesus. Le baptême par immersion. Taufe durch Untertauchen. La parole de Dieu comme seul guide. Das Wort Gottes als einziger Maßstab. Également, les prières que nous devons donner qu'à Dieu seul. Gebet, die wir allein an Gott richten. Et le Saint-Esprit comme notre guide. Und der Heilige Gott, der Heilige Geist als unser Führer. Tout cela, la Réforme a essayé de les rétablir peu à peu. Alles das, die Reformation hat das wieder wollen, immer wieder in seinen rechten Platz setzen. Et il manque un élément Und es fehlt ein Element, qui se trouve dans la dernière partie du sanctuaire, das sich am letzten Teil vom Heiligtum befindet. dans le lieu très saint. Am Allerheiligsten. Et c'est ce que nous verrons, comme je vous l'ai dit, jeudi. Und das sehen wir dann am Donnerstagabend. Où nous nous poserons la question, qu'est-ce qu'un protestant? Wo wir uns fragen müssen, was ist wirklich ein Protestant? Voilà. Nous avons essayé de voir ce soir, comment cette histoire de Babylone, Wir wollten heute Abend schauen, was ist die Geschichte von Babylon. du temps de Belshazzar, Von der Zeit von Belshazzar. s'est répétée au long de l'histoire du Und sich christianisme. immer wiederholt während dem Christentum. Que Dieu puisse nous ouvrir les yeux Als Gott uns die Augen auftun et encore une fois que notre foi puisse dépendre de la parole et de la parole de Dieu seul. als unser Glaube allein und allein vom Wort Gottes abhängig ist. Que Dieu vous garde. Als Gott möge euch beschützen. Amen. Amen.